abataka nibo borekera kwatwaho obagumize omuntu mutahi wabo bakamukwatira busha kana hano bashabire police okumurekora abashubuzi bashaziremo no kucinga amaduka gabo ovo bagumize ngo police ine kubanza kurekora omushubuzi mutahi wabo aba bagalkire bacinga n'urukuto rwabonagana ngoma na kabare obakutamu ebiti n'amabare. Patrick Charles Oko DPC wakusora inja msizebi yagumiza ngo police byabasika neza kumbarekora wano mugaji mwali mundabiye ko nganzija wano nonya abamenyi b'amateeka bokabe nonya mazima tuli wamu kati njagala kubebaza olwokusobola okujja wano ne mukume eddembe ya mugikomera mumashi abantu abafumbira mubeeranga abantu balungi tibalabangako nga mwekarakasa naye kino kyandaze nti waliwo ekikyamu. Ramadan nikuyenza omushobozi kan chairman LC3 abw'ekibiina kya NRM omucyangeeki ayongyesha abaturage mw'enshonga zaabo buzima nizikorwaho. So ikindi cyo kika kubabyira icyifuzo cyanyu icyo kurenganira umuntu wanyu cyo kituzanye ahangaha. nawulize ekyemundu nti omwagala kutta munne lwa bizinesi ekyo kirungi kati tulina okulaba nti tubayamba bonna baddemu okola ki awamu bonna bafumbira era tubaagala bonna bantu baffe sikyekyo amakuru aga gasha kwa Kit atuzarirwe.